LRNA chelangpet pen MLA Bidya Sing Engleng alamthe longri asar atum aphan kusor pen kachingvai aphan hang pen MLA Bidya Sing Engleng vangpet. Borjan APHLC abitung atum pen Karlitang nongnam kachethang klong Lunsepo Zubeen Garg aphan Hidipi hithi along chikimopo. Arnam Langpi ahavar along ta ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mesen pen katalonji aphan pura chesik chedang ponbom tanglo. Usuka lapen LRNA chelangpet pen MLA Bidya Sing Engleng alamthe longri asar atum aphan kusor pen kachingvai aphan hang pen MLA Bidya Sing Engleng vangpet. Langpher Riso Nimso Terang mate LRNA lapen Usuka atum chelangpet pen kedamtang 15 September arni pen social media along kachethang plup MLA Bidya Sing Engleng Otlangno Langki aphuthak longri asar along kusor pidamlo lapen Langpher Karbi Hemtun along chohang pen pini vangvedetlo. Engleng asangho abang kesodet ajok lasi longri asar akehai Joyram Enghi pen niphai 5 October arni si hot pon thulo lasi laso arni abang ke anuttin hamphang asong ta nangchetongdun lapu pusi choningri pon. Volongkom Aji pen Joykim Taro report, North East Bay News. Alongri arlo le pus ta choklo, thedak ke hima longri pinaklo, lasi netum Nijang Karbi Anglong pen kevang longri 12 pen ladak nangkachetongdun nangkok abang ke lahelo, athe lapu dak longri asar pathelo. Lasi laso longri asar along kosor mohet sitame than ponlo. Lasi mohet kethan along sitame dak ke kosor lengdet aphi case chipi chok tho pine tho labang ke chokche pi angdenglo. Lasi nelitum ahin pen abang ke mohet ta ningje ponlo, lasi laso case abang ke chokche pulo pen neli ahin, neli longri asar isi longri asar sitame neli ke Nijang Karbi Anglong, apu West Karbi Anglong alongri asar lapen dak East Karbi alongri asar mo te dak hima asar alongri along, alongri asar aphansi kosor kepilo. Lasi nelitum ladak nangkedun pen nelitum ansi along sitame social media along theklong, rong asar hamphang atum aphan choningri lahelo, athe dak ke netum pen ingsaiji, netum pen ingsaise laso abang ke itum angbong si jong nangnelo pusi neli ahin pen choningri kangji. Athe ladak ke aron ke isivet, athe Nijang Karbi Anglong abisar aron belek, Nihang Karbi Anglong abisar aron belek pu dak vangve. Athe vangve alam ai pulo non Karbi customary law along ke nanglitum rong asar atum appointment nangkipi long ta aron ketok ke West Karbi Anglong, East Karbi Anglong along sita homan si ketok. Apotsi homan lo pulo tangte nelitum ta ladak longri asar dokok, apotsi longri asar kosor dengdet pen abang ke alangli dak inutvet pulo tangte nelitum kacherapdun abang ke nangsot. Lasi laso kacherap alogot abang ke neli ahin pen choningri lahelo, athe dak Nihang along kedo rong asar hamphang pen kechenglok, dak kadokave hamphang social media kedo-an atum sitame lason kechokche along, non social media along klangdet lapen Karbi hamphang along mane isi akrim kethur ason mane chilchak nodak, lang nodak, pirthe eso isi pen nahok ta eme kecharang krak avedet along. Ladak ke komane abang ke matha tahai je political aphan puai-edet pu, nelitum ahin laso abang ave. Ladak ke komane ke political amonit tahai, komane ke dukvok tahai, komane ke plang-o tahai, komane tangka do tahai. Sita aron ke homan apotsi nelitum abang ke kangsaiji aphansi kevanglo, lasi pini labangso kangsaiji along sitame vangvedetlo, vangvedet pusitame nelitum angkrak pen mata birta along thu abang ke sodet pulo, lasi labangso sodet pusitame chok, sitame nelitum pini ladak maiphu malomso aphi pen apor hot thupo, arni hot thupo, mo halaso maiphu apor arni kehot along abang ke neli ahin pen sitame sodak kachiningridun lahelo, alangli Bidya Sing Engleng, alangli inut Arleng Kesar, meheno akam keklem nangji aron kalilo pu along, alangli laso keklemdet abang ke neli ahin pen sitame chokche puthiplo, lasi labang ke nelitum hamphang pen abang ke, longri 12 pen abang ke, labang ke Karbi Anglong arat do-an atum sitame matha nangneje, ladak ke political, komane ke political leader apot puai-edetji, komane ke CM apot puai-edetji, komane ke MP apot puai-edet, komane MLA puai-edet pu alam abang ke ladak ke vangve. Athe bisar aron abang ke dak ke MLA jongsi bhul det pote lata ingsai nangkokji, MLA komat MLA lo, abangphu doji mati. Non abang ke pini labangso abangphu abang ke Bidya Sing Engleng. Bidya Sing Engleng abangphu aphansi jongveji, nelitum kadokave abangphu aphan jongji dei ke. Kechokche komatlo, laphansi jongji. MLA dopik, kadokave MLA aphan le kejongji kali. Apotsi pini labangso Bidya Sing Engleng alangliphan labangso amei pen pajethang atum aphan pensi chiningridunlo. Sodak pen nelitum ladak hima asar alongri arlo, longri asar apor arni hot thupo, laso apor arni ahot arni abangke nangli suri akam le do sitame labangso kangsai along un-an keprap pen nangchetong pen labangso itum hamphang along, Karbi hamphang along laso itum kachingsai ni aron dokok apotsi chingsai lonang. Itum dak ke kachevong kacharvo ke heno, dak ke dhorom party chipupe pin pen itum a-Karbi ante Karbi laso hamphang along isivet ingsamjin pen kachingsai pen ephrang ove kimi atum aphan lason kechokche po atum, bong atum, ni atum, itum ove kimi aphan kethan pon longji apotsi labang kachechok kachetheng a-platform ke leader apotsi chechok chetheng longle lapen kosor aphi lo pulo tangte jok ta theng longle, chok longle. Labangso so amei arni jongsi komane kosor der aphi ta ladak mei along vangve aphrang jongsi tovar kevang ahut pasiksak, kopine pulo tangte komatsi pasiksak ma, alanglisi adai che nangpo. Athe kechokche abang paning saise ko abangke nelitum hala kevang bom, kechokche abang pu dak mei along vanglo, kachingsai aphan vanglo pu laso along kevang alongsi tovar pasiksak pulo tangte alangli jok hamphang asong sitame alanglitum aphansi sodak pen ingsai pon thupo. Lasi dak itum ingsamjin pen chingsai lonang, Karbi ante Karbi apotsi itum nihang Karbi, nijang Karbi itum chipu nangne aron ke isivet. Lasi non la rong asar atum aron ketok along sitame nanglitum chelangtha rong asar atum sitame aron ketok pahuman. Nijang Karbi Anglong atum abangke aron lasonsi kipi, nihang atum abang lasonsi kipi, laso abang chipu nangne. Athe ladak aron along kitap along ketoksi pahuman, odhikar ke pahuman. Apotsi itum labang chipu nangnelo, apotsi nanglitum aphanta puche chunirilo, netum ingsaiji, netum ingsaiji pu laso abang chipu nangnelo, ladak ke nelitum ta nijang Karbi Anglong pen vang, longri kreni pen vang sitame ladak ke dak hima asar chepathevek alongri asar do, laso alongri asar si kosor denglo, hari denglo, lasi la alangli pensi mo adai le nang hang nangji pu sita alangli pensi final piji, lapen luplo nang pusi alangli pensi final pi sitame nelitum ta kevang abangke just kacherapdun, session kechipidun, ephrang ove kimi aphan kosonsi kimi atovar than pon thai ma, laso aphan session kipi ansi vangchot, lasi nelitum vang pu sitame nangtum kadokave hamphang nihang kedo Karbi atum an sitame ning oi-elo, laso social media along pensi neli nangtum aphan pachetaklo, vangpak amat dak ke netum aphan nangpachini ponpedet, nangpachini ponpedet pu abang nanglitum nangmathathelo pusi ningthe ponlo, lapen nelitum ladak pini hima asar chepathevek alongri asar pen mo apor arni kehot arni along kadokave hamphang masa me choningrilo mo haso apor ahut arni hotdet pen mo mane aphan ke kedo pale thongtedet tahai mone sa kedo palele sitame atarik mo ladak longri asar kehot atarik nangtum arjulonglo pulote hadak nangchetongdunpet pusi ningthelo. Lasi neli men Rajen Kathar, neli Nokbari alongri asar, neli nijang Karbi Anglong pensi kevang, sitame kadokave aphanta neli ning aklong chorolo athe mo kevangji aphrang laso arni kehot along Bidya Sing Engleng pen chenglok arloso latum sitame vangpo pusi ningthelo, lapen kadokave hamphang asong dan sitame laso along ingsamjin pen nangcherapdunpo pu ningthesi ningdamthe ta ington pangkolo. Kardom. Jutang lammet pensi khei rengji pu athepi enponsi aningkanvang ason thakthaksi havar Karbi Riso Nimso Rong Aje mate ZKYF pining lethot ta mesen pen katalon ponji aphan pura Arnam Langpi ahavar amei ahin penta phan nerkep ansik dang pon tanglo. Arnam Langpi ahavar amei atum pen sitame jutang rengsap ver nangji pura Arnam Langpi KCS zone lapen Tirikam atum pen tiripi ponsi, Tirikam atum pen tirpi ponsi Bordeka Langmili Nirja Aklam along ingdeng 33 havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Chiti niphai 28 lapen Chiti niphai 30 ansi talon ponpo. Pining asengkan ahavar Karbi Riso Nimso Rong Aje kachepate ponji lake Karbi lun barim kan barim pen chenglok son 24 sose kachepate ason doji pusi Arnam Langpi ahavar amei tiripi pen pinipo. Lapen anpar sitame lun kan amalin apharman nongnam chethangklong lunsepo lunsepi atum aphan sitame chophapo. Lasi tebok terai jutang aphan kachinghon rapet korte ingjir atum aphan nangkelangdunji pen ardi nangpidunji aphan chiningri padopo. Deopani pen Wilson Teron report, North East Pei News. Nanglitum la pining ingdeng 33 aphan chesik chedang bomlo. Laso kachesik chedang pon along keklem kedam koson lo, mesen asonsi chethek pon long ma mate pini katura ason do-iklo? Aphrangsi neli ahin pen sitame nanglitum pherangke abutung atum aphan Arnam Langpi ahavar amei ahin pen kardom pajir-iklo. Lasi lahenlo nelitum non ingdeng 33 Karbi ahavar Riso Nimso Rong Aje aphan non sikbom dangbomlo. Lasi non kedamtang nangsikbom nangdangbom pen pini an abangke nelitum akatikuk temangpu ajat abangke chetheklonglelang. kevangji arni aphan nelitum chipu thekthedetlo. Sitame keklem kevangbom an abangke pini an sitame nelitum tikuk timang abangke avelang. Aningkanvang pente pining prekjat asonsi thekponlong ma mate koson? Nelitum keklem kedam, kesik kedang ateng lapen chepinghat chepinlar lapen kadokave kachetheklong ateng ke aningkanvang pen mate pining si cheprekponchot, akeme anatsi cheprekponchotji pusi nelitum chemathapon. Ladak nanglitum Arnam Langpi arjun along abangke dak kemet ake adim tap abangke bihek aso si thekponlong. Si laso aputhak ladak kevangji mate nangkelangdunji arat atum aphan nanghin kan pini kapachiniji do ma? Adim abang bihek ya. Ladak abangke nelitum havar amei pen kachiningriji abangke lahenlo. Non amat Arnam Langpi havar amei jutang aklam abang adim kethe adim abang nelitum kesik kedang tang-ik-elang. Lasi aningkanvang ason thakthak si ladak adim le bichet pusitame nelitum ketalon ponji aphansi nelitum chesikponlo. Lapente kadokave kelang arat pen chenglok kadokave rong rup kebi kethi sarlar kedo-an atum aphan sitame nelitum ahin pen kachiningri abangke adim bihek pen sitame ilitum mesen me-et alir alon pen kelang arat atum pen chenglok kadokave keklem kedam sitame alir alon pensi pechunpon nangji lapente anuttin sitame rong rup kadokave kelang arat atum pen sitame chitu chethorpon nangji lapente nangchitu nangchethordunpo pusi ning chethepar pensi nelitum sikpon dangponlo. Borjan APHLC abitung atum pen Karlitang nongnam kachethang klong lunsepo Zubeen Garg aphan Hidipi hithi along chikimopo. Chiti achiklo lakha 21 Borjan constituency angkang Hidipi hithi along APHLC Borjan constituency abitung atum pen nongnam kachethang klong lunsepo actor, producer, icon Karlitang Zubeen Garg aphan chikimo ajaimek dengpo. Labangso along kejongpon Riso Teron maiphu APHLC Borjan constituency lapen kongchunbang Mensing Timung lapen rapchunbang Dison Teron lapen Youth Wing spokesperson Bodeswar Rongphar pen chenglok abitung do-an cherap cheto pensi ningduk alamthe chepaklangdun. Borjan Hidipi pen Hemari Bey report, North East Pei News. Abitung atum aphan, nelitum kachobha ateng nangkok, nanglitum aphan akero pilo. Pini labangso kopi pusi nelitum ladak Hidipi bazar along nelitum kondolen do nangkok ke, lake nelitum ningduk meme Karlitang Zubeen Garg. Zubeen Garg pulo tangte pirthe adang along sitame anong chethang plup alangliphan kachinine abang ave. Lasi nelitum sitame alangli karjong sining hemreng me mate chomreng me chomreng so kelidun pameji aphan ilitum tame alangliphan chikimo asai abang dengponlo. Lasi chethan aling sitame ilitum ningduk meme. Athe pining asengkan North East Festival abang Singapore alongsi bidamlo. Amatsi alangliphan tame invitation dolo. Karlitang Zubeen Garg akhai aphan tame invitation dolo. Alangli 19 arni pensi alangli damjoi. Alangli ke perform ji ajo abangke alangli 20 ajo si perform ji pusitame 19 arni pen damjoi. Alangli aning cheparong dam, kejui kelang dam, lason dak thaksi alangli hagor aroi along lang kevek pusi birta long. Lasi kopai kelangno ajo alangli kopi koson pen alangli ilitum Bharat angkang chot kali, pirthe adang ma ilitum Assam angkang along danong chethang pilo lapen ilitum Assam apirthe pen chi-oji abang ilitum akan ahok thepik kanya ningduk ko. Lapen alangli lun jil sitame more than 38,000 alangli lun paklang-elo pusi pu lapen tribe alun tame penang an lun lapen language tame alang kaprek kaprek a-language kaprek kaprek a-tribe atum alam tame thek pusi penang an rat atum tame chethan lapen ahok lapen Karlitang Zubeen Garg akehai alangli ke ilitum Karbi Anglong aphan tame penang an anong kepathepon do, alangli Karbi alun sitame lun o manai puta do lapen akehaipi Pokila Lekthepi aphan alangli ta nangchetong lapen Pokila Lekthepi pen tame alangli lunji pachethak do lapen kedamtang Kangthilangso along a-case tame alangli si ilitum aphan labangso a-case nang-handle lo. Lasi ilitum sitame ningduk meme alam abangke ilitum tame lasi alangli karjong rengme anchose sining angsong ma chomreng me chomrengso padodun long pame si ilitum tame chikimo nang.